Hi everybody. Today let's learn one Bengali verb. I ride a bike. I drive a car. I sail a boat. And I fly a plane. Different verbs are used in these English sentences. But in Bengali, we use only one verb. For example, I ride a bike. আমি সাইকেল চালাই। I drive a car. আমি গাড়ি চালাই। I sail a boat. আমি নৌকা চালাই। I fly a plane. আমি প্লেন চালাই। I drive a train. আমি ট্রেন চালাই। I drive a rickshaw. আমি রিক্সা চালাই। I drive a bus. আমি বাস চালাই।